El río no rugía, tronaba. Tras 2 días de tormenta, el caudal se había vuelto una cuerda azotando a la selva. Raíces arrancadas, ramas flotando como lanzas, troncos ciegos golpeando todo a su paso. En medio de ese estruendo, una sombra vieja y enorme se mantuvo a flote con la serenidad de quien ha visto 100 inundaciones y ha sobrevivido a todas. Un cocodrilo gigantesco, de lomo cicatrizado y ojos ámbar, deslizándose como una roca viva. Un chillido agudo cortó el aire húmedo. No era un pájaro, no era un mono en la copa. Era un sonido que venía desde abajo, a ras del agua, del remolino sucio que se enredaba junto a la orilla desaparecida. El cocodrilo giró la cabeza con ese movimiento mínimo, casi imperceptible, que separa la calma de la cacería. Vio un nido improvisado de hojas y pasto atrapado entre 2 ramas. Dentro, 3 crías de nutria, empapadas, con los bigotes pegados a la cara, temblando de frío y miedo. La lógica del río parecía exigir una sola cosa: comer. Las crías apenas eran un bocado. El instinto, ese relámpago antiguo que habita bajo la escama, dictaba la sentencia. Pero entonces algo extraño sucedió. El cocodrilo no atacó. Un tronco golpeó su cola y lo hizo girar. El remolino casi se llevó el nido y una de las crías chilló de nuevo, esta vez con un espasmo de puro terror. El cocodrilo se acercó con una lentitud imposible para un agua tan rabiosa. Abrió el hocico y lo cerró abajo del bulto, sosteniéndolo desde debajo como quien levanta una cesta. Un martín pescador pasó como un dardo azul por encima, incrédulo. A unos metros, 2 marabúes miraron con sus ojos fríos, sin entender aquello que trastocaba todos los pactos no escritos del pantano. El cocodrilo avanzó venciendo la corriente, empujando con sus patas palmeadas, cuidando de no hundir el nido. Más adelante, bajo un paredón de barro, se abría una caverna tallada por otras crecidas, un hueco oscuro con olor a limo y a tiempo. El cocodrilo se metió de lado para no volcar el nido. Dejó que el agua dentro bajara el pulso. Solo entonces, con una delicadeza que nadie le creería a una bestia así, empujó el bulto hasta una repisa de barro húmedo. Las crías estornudaron, se acurrucaron una contra otra y por primera vez desde la tormenta cerraron los ojos. Afuera, el río seguía rugiendo sus órdenes. Adentro, en la penumbra, un silencio espeso cobijaba un misterio. El depredador más temido se había convertido en guardián. Y esa elección, tan improbable como el cielo de después de la tormenta, cambiaría el destino de todos los que respiraban esa agua. Si te gustan historias reales y sorprendentes de la naturaleza, suscríbete ahora y cuéntanos luego desde qué ciudad nos ves. Seguimos con lo más intenso. No tenía nombre porque el río no pone nombres, pone marcas. En el lomo del cocodrilo, 3 cicatrices cruzaban la piel como ríos secos. Una en el cuello, probablemente de otro macho. Otra en la cola, regalo de un tronco traicionero en una crecida lejana. Y una más en el costado, memoria de dientes que pertenecieron a un hipopótamo. Cada línea era una fecha, cada arruga, un registro de paciencia. Su territorio era un tramo del gran río donde el agua se abría en remansos y se cerraba en gargantas. Conocía la hora en que el sol calienta el barro hasta convertirlo en un espejo tibio. Sabía dónde los peces se encharcan cuando el nivel baja y dónde los pájaros pierden el equilibrio cuando el nivel sube. Era un viejo del agua, y en el río los viejos importan. No cazaba por capricho. El hambre en su mundo no es vicio, es calendario. Se acercaba a la orilla con una lentitud que confundía. Parecía piedra hasta que dejaba de serlo. A veces bastaba un latigazo de cola, otras un golpe de mandíbula que partía el silencio en 2. Nadie en el pantano ignoraba su presencia. Hasta los varanos se detenían a oler el aire antes de cruzar frente a su cueva. La caverna bajo el paredón de barro era su tesoro menos visible. No siempre la ocupaba, solo en crecidas bravas se refugiaba ahí, y a veces la cedía a su propia quietud saliendo a flotar bajo la lluvia, dejándose masajear por los hilos fríos que caían del cielo. La había ensanchado a fuerza de existir. A cada temporada el río la reescribía. Nunca en sus largas temporadas había albergado nada que no fuera él. El hueco era soledad, olor a limo y a su propio cuerpo. Por eso la presencia de las crías, ese temblor diminuto, ese calorcito nervioso, encendió un rincón de la caverna que ninguna marea había tocado. Un rincón de vigilancia distinta. El cocodrilo no sabía de huérfanos ni de piedad, pero sabía de sonidos. El que esas crías emitían era un hilo vivo que le vibraba hasta el paladar. Lo escuchó y se quedó. No por ternura, el río no gasta esas palabras, sino por una forma de orden que le resultó inapelable.
proteger el silencio que recién había conseguido. La crecida había deshecho los mapas. Donde antes había orilla, ahora había una costra de agua marrón. Donde había un tronco caído, ahora había una flecha que corría. Donde cantaban ranas, el río había guardado silencio. En la ribera, palmeras jóvenes se inclinaban como si alguien las hubiera peinado con la mano abierta del viento. Los olores cambiaron. El barro fresco mandaba mezclado con hojas maceradas y flores arrancadas a destiempo. Sobre esa capa dulce y agria flotaban los rastros de los que buscan ventaja en el caos. Aves carroñeras, varanos, algún lince acuático que rondaba los bordes. A lo lejos, en las islas altas, los monos gritaban sus inventarios. Dentro de la caverna, el agua respiraba despacio. La entrada quedaba oculta desde la corriente. Solo quien conociera la vibra del barro podía encontrarla. En el interior, una repisa natural permitía mantener seco lo que el río pretendía mojar. Allí, las crías de nutria, de ojos enormes y pelaje apelmazado, se lamían como podían, buscando el olor perdido de su madre en cualquier cosa caliente. La tormenta dejó además algo más que ramas y miedo, oportunidades. Los peces desorientados subían por pasadizos que no existían el día anterior. Las aves se arriesgaban a pescar en remolinos y los depredadores, a su manera, recalculaban. Cuando el agua baja, el mundo se recompone con lenteza. Cuando sube, exige decisiones. El cocodrilo ya había tomado la suya. La primera noche trajo visitantes. Olfateando desde la boca de la caverna, un varano gigante asomó su cabeza triangular, lengua bifurcada tanteando el aire húmedo. Percibió el olor de las crías y con un contoneo insolente buscó entrar. Apenas alcanzó a apoyar la garra delantera cuando la mandíbula del cocodrilo sonó como un portazo de piedra. El varano retrocedió con un siseo herido, dejando marcas temblorosas sobre el barro. A la mañana, el río había bajado un palmo y dejó en descubierto un talud de raíces. Sobre él 2 marabúes rondaban con paciencia de jueces. No veían al cocodrilo. Solo oían, como todos, los chillidos intermitentes de las crías. Uno descendió midiendo pasos. La sombra del cocodrilo cruzó la boca de la caverna y, sin abandonar la penumbra, dejó ver un ojo, ámbar, fijo, antiguo. El marabú decidió que había otros almuerzos en otros lugares, pero el verdadero problema no caminaba, navegaba. La crecida había abierto un canal que tocaba casi la entrada de la caverna. Ese canal, al bajar el agua, se convertiría en un pasillo directo para cualquiera que oliera vida, y había tantos olfatos en el pantano. Esa tarde, el cocodrilo salió a patrullar. Nadó alrededor de la cueva describiendo círculos lentos, marcando con su peso un surco imperceptible. Volvió con un tronco grueso y lo encajó de tal manera que partía el canal en 2, obligando al agua a plegarse. Con 2 maniobras más, desplazó piedras del fondo hasta crear una turbulencia menor que, sin embargo, cambiaba el dibujo del remanso. Una muralla líquida, un desvío leve pero constante. Para entonces las crías tenían hambre. El cocodrilo lo supo por la frecuencia de sus chillidos, por el ritmo en que buscaban sus propias colas. Salió otra vez, esta vez para pescar. No fue una cacería limpia. El agua aún estaba furiosa y los peces parecían fantasmas escurridizos. Aún así, volvió con una tilapia grande y la arrastró hasta la repisa, depositándola torpemente. Las crías la olieron, mordisquearon, y una de ellas, la más pequeña, se enredó con una espina y gimió. El cocodrilo, paciente, empujó el pez con el hocico hasta acomodarlo de manera que los pedazos blandos quedaran a la mano, a la pequeña boca. La noticia corrió por el pantano con la velocidad de las cosas imposibles. Un par de chacales desde la margen alta se quedaron largos minutos mirando el agua. Un pescador humano, desde su canoa, creyó ver una escena y no supo si contarla. Y como sucede con todo rumor que desafía lo común, llegó a oídos de quien no debía. Un joven macho de cocodrilo, fuerte y ansioso por territorio, que empezó a rondar con el brillo de la oportunidad en los ojos. La convivencia impuso reglas. Las crías comenzaron a reconocer el ritmo de la caverna. Silencio cuando el guardián se acercaba. Chillidos cuando el hambre apretaba. Calma cuando el barro se entibiaba con el sol filtrado. El cocodrilo aprendió a su manera a dosificar sus salidas, breves y precisas, siempre dejando un rastro de olor a su cuerpo en la entrada, como un sello que dijera propiedad ocupada. Una tarde, mientras el río empezaba a retroceder dejando charcos que brillaban como espejos rotos, ese macho joven apareció por el canal nuevo. Era más corto, pero de mandíbula poderosa. En su piel, la arrogancia de quien jamás ha sido golpeado por la vejez. Olfateó
Hizo un nado en zigzag y se aproximó demasiado. El viejo salió como un torpedo. No fue un ataque para matar, fue un choque para enseñar. Las colas se cruzaron en un chasquido húmedo, las fauces se midieron por un instante y el joven supo, en esa milésima donde el agua opina, que la caverna no estaba vacía. Retrocedió, no sin antes arañar el flanco del viejo con sus dientes nuevos. Sangre en el agua, un rastro mínimo. El cocodrilo volvió a la cueva con la herida ardiendo. Las crías se agitaron al oler el hierro dulce de la sangre. El viejo se acomodó frente a la entrada, medio cuerpo adentro, medio afuera, formando un tapón vivo. No dormiría esa noche. Los días siguientes trajeron otros ensayos de la selva. Una nutria adulta, quizá tía, quizá vecina de madriguera, se acercó buscando restos de su familia. Al ver al cocodrilo en guardia, lanzó un siseo desesperado, se metió y salió del agua, hizo círculos de nervio. El viejo no se movió. Solo cuando la nutria se atrevió a asomar el hocico a la boca de la caverna, escuchó el chillido inconfundible de las crías. Se quedó helada. Quiso entrar. Entonces vio el ojo ámbar, fijo, y entendió. No era cautiverio, era resguardo. La nutria dio una vuelta amplia, se sumergió y regresó con cangrejos. Los dejó a una distancia respetuosa. El cocodrilo no los tocó. Esa tarde la nutria volvió con más, así por 2, por 3 días, hasta que se perdió en su propia búsqueda. El pantano estaba reacomodándose y nadie podía prometer regresos. Para las crías, cada amanecer era una prueba. Aprender a lamerse, a comer sin atragantarse, a dormir sin el latido materno. Para el viejo, cada noche lo era doblemente. Mantener a raya el hambre propia y la ajena, bajo un cielo donde los buitres ensayaban círculos. Cuando el río bajó del todo, se reveló el verdadero peligro. La orilla abierta. Con menos agua, la caverna quedó más expuesta y los caminos del barro se multiplicaron. Los varanos regresaron en banda. Los chacales probaron acercarse por la margen seca. Y el macho joven volvió, esta vez con la paciencia de quien ya olió sangre. El sol partía el día en 2 y el calor levantaba vapores que sabían a metal. En ese clima se libran batallas que no dejan titulares, solo marcas. El joven atacó por el costado buscando la cola. El viejo giró y lo bloqueó con el cuerpo, llevándolo contra el tronco que desvió el canal. La madera crujió, la caverna vibró. Adentro las crías se apilaron una sobre otra, convertidas en un bulto tembloroso de ojos. El enfrentamiento se extendió como una cuerda tensa. Hubo mordidas sin presa, colazos que golpearon agua y silencios agudos donde el río contuvo el aliento. Un remolino menor se formó y arrastró al joven hacia la zona menos profunda. Ahí el viejo aprovechó para montarlo y hundirle la cabeza lo suficiente para que entendiera que la vida tiene niveles. Pero ningún triunfo es gratis. El viejo quedó con el flanco más abierto y un varano, siguiendo su propia agenda, se coló hacia la entrada, olfateando el miedo. Lo vio todo desde atrás, la repisa, el bulto caliente, los ojos húmedos. Dio un paso, uno solo. El cocodrilo sintió el aire levantarse detrás y en un giro que ningún biólogo esperaría de un anciano, se partió en 2 impulsos, mantuvo al joven bajo y lanzó la cola en un latigazo seco que golpeó al varano en las patas delanteras. El lagarto chilló con un sonido anacrónico y cayó al agua, donde la corriente lo arrancó del plan perfecto que había dibujado su hambre. La pelea con el joven terminó sin muerte, pero con sentencia. El viejo, agotado, se replegó. El joven, aprendido, decidió que habría riberas menos caras que conquistar. No muy lejos, los chacales habían dejado de fingir indiferencia. Se acercaron por el barro con sus pasos cortos y sus sombras largas. El cocodrilo se apostó otra vez en la entrada, como una puerta viva. El sol empezó a caer, y con él vinieron los sonidos que a veces no nombramos para no llamarlos. El hambre despierta de todos. Dentro, las crías habían dejado de chillar. El miedo nuevo es mudo. Afuera, el barro guardaba marcas frescas, un mapa de rutas enemigas. La noche del clímax olía a leña mojada y secretos. El pantano parecía un anfiteatro sin público, con la luna como lámpara. 2 chacales avanzaron en abanico, tanteando la sombra de la caverna. Un tercero se quedó atrás, listo para recoger lo que fuera que los valientes destaparan. Más allá, en el agua, algo más viejo que el miedo regresó. El macho joven. No venía a disputar territorio. Venía a tomarlo fácil. La combinación era mortal. Presión por el barro, presión por el agua. El viejo estaba en el centro, sosteniendo un mundo que no se sostiene solo. El primer chacal dio el salto.
No llegó a la repisa. El cocodrilo embistió con el hocico como un ariete y lo mandó girando contra la pared de barro. El segundo aprovechó el hueco e intentó morder una de las crías. Alcanzó pelaje y nada más, porque un giro de la cabeza del viejo lo sacudió en el aire como a un saco húmedo. En el agua, el joven embistió la cola del viejo buscando quebrar la defensa. La caverna retumbó. El barro se desmoronó un poco. Una cría rodó hacia el borde. El viejo la sostuvo con la mandíbula por debajo sin apretar y la devolvió al centro. Ese gesto imposible bajo el catecismo del hambre partió la noche. Los chacales recularon confusos de ver a un monstruo cuidando lo que deberían ser sobras. El joven, sin embargo, no comparte perplejidades. Arremetió cabeza contra costado. El viejo, agotado, decidió lo indecible. Salió de la caverna. Si lo mataban afuera, la cueva, y su pequeño silencio, seguiría intacta por unos minutos más. El duelo fue a cielo abierto. Colazos, mordidas, agua negra. El joven era velocidad, el viejo cálculo. En un momento que nadie aulló ni aplaudió, el viejo lo arrastró hacia un banco de arena que conocía mejor que su propia carne, y ahí, con una torsión antigua, le cerró el paso al aire. No lo mató, lo detuvo el tiempo necesario como para pronunciar un no que resonara más que cualquier mordida. El joven, con la humillación hecha temblores, se soltó y se fue a buscar otro mapa que lo hiciera grande. El viejo volvió a la caverna cojeando. Los chacales, ya sin plan, desaparecieron en la sombra con el rabo entre las piernas. Dentro las crías temblaban, pero no de frío. Temblaban de ese silencio raro que sigue a los milagros pequeños. Y ahí vino la virada. La nutria adulta regresó. Traía en la boca un pez y en los ojos una mezcla triste de pérdida y gratitud. Lo dejó en la entrada y por primera vez se sentó a un lado del cocodrilo. No hubo tregua firmada ni ceremonia. Solo dos animales respirando el mismo alivio. A la mañana siguiente, el río amaneció manso. Donde ayer hubo una cuerda brava, hoy había un camino de agua que devolvía reflejos. Las huellas de chacal se secaban en el barro. El canal improvisado se había convertido en un hilo tímido. La caverna desde afuera parecía menos peligrosa. Las crías de nutria habían aprendido en pocos días más de lo que uno desearía que aprendieran tan pronto. A reconocer el peligro por el olor, a callar cuando la sombra grande se mueve, a comer de lo blando y dejarlo duro. El cocodrilo, por su parte, aprendió que su caverna podía contener otros latidos sin quebrarse. La nutria adulta se convirtió en visitante frecuente. Traía peces pequeños, cangrejos, a veces frutas caídas que olían a orilla alta. Nunca entró más de lo necesario. A veces se quedaba en el agua, con la cabeza afuera, los ojos fijos en los ojos ámbar. Era vigilancia compartida, sin manual. El joven macho no volvió, no por falta de hambre, sino por exceso de recuerdo. A cambio, nuevos visitantes pasaban más lejos. El pantano corre los chismes con prudencia. Se decía entre ramas y plumas que en la cueva del paredón vivía un viejo que no mordía todo lo masticable. Cuando el nivel de agua regresó a su altura de costumbre, el cocodrilo abandonó la caverna algunos días. Flotaba en el remanso, tomaba sol con el lomo oscuro y dejaba que el calor le planchara el dolor de la pata. Desde ahí, de reojo, vigilaba. Adentro, las crías, más grandes, más seguras, practicaban su torpeza hermosa, jugando con hojas y sombras. Una tarde, la nutria adulta condujo a las crías al agua. El cocodrilo no se movió. Las vio aprender la bravura del nado, esas hélices diminutas que son sus patas cuando el cuerpo por fin entiende que el agua también es cama. Volvieron a la tierra, durmieron en la repisa y al día siguiente, otra vez al río. Un ensayo de independencia. No hubo despedida con lágrimas ni violines. Hubo, sí, una distancia nueva. El viejo siguió usando la caverna cuando lo dictaba la costumbre. Las crías, guiadas por la nutria, encontraron otra maraña de raíces donde el sol cae como un pañuelo dorado al atardecer. De vez en cuando uno de esos cuerpos jóvenes pasaba frente a la caverna y se detenía un segundo de más, como quien guarda el mapa de un lugar seguro en el músculo. En los relatos del río, los héroes no llevan coronas ni medallas, llevan cicatrices. Un cocodrilo viejo, una caverna de barro y 3 crías de nutria salvaron, sin saberlo, algo más que 3 vidas. Salvaron una posibilidad. La posibilidad de que incluso en el catálogo feroz del pantano haya espacios para lo improbable. No romantices al depredador, nos diría la ciencia, y tiene razón. El hambre no desaparece por decreto de ternura, pero tampoco subestimes al instinto cuando se cruza con circunstancias que no caben en la estadística. Hay estudios, hay observaciones sueltas de cocodrilos transportando crías ajenas, tolerando presencias pequeñas.
raras sí, pero reales. La selva, como nosotros, también guarda excepciones que explican más de lo que contradicen. Tal vez el viejo no eligió en el sentido humano de la palabra. Tal vez solo respondió a un orden que la tormenta desacomodó. Si algo cabe en tu sombra, cúbrelo. Si algo tiembla en tu cueva, siléncialo con calor. Si un enemigo muerde por atrás mientras cuidas, resiste desde donde sabes. Y quizá eso sea suficiente para llamarlo milagro. No un rompimiento de leyes, sino el cumplimiento de las más profundas, las que dicen que la vida, cuando puede, se protege a sí misma con las manos o las mandíbulas que encuentre. Cuando el río vuelva a crecer, porque siempre vuelve, alguien recordará la caverna del paredón, el tronco desviado, el ojo ámbar en la penumbra. Y en ese recuerdo las crías de nutria, ya adultas, quizá madres, enseñarán a las siguientes a leer el agua, a interpretar sombras, a respetar monstruos. No todos muerden cuando pueden, algunos guardan cuando deben. Así, entre barro y memoria, el pantano escribe sus parábolas sin tinta, y nosotros, que miramos desde la orilla con palabras grandes, entendemos de golpe algo sencillo. La naturaleza no es un cuento, pero a veces cuenta algo que nos devuelve fe. Si esta historia te conmovió, suscríbete al canal para no perderte más relatos reales y sorprendentes de la vida salvaje. Y cuéntanos en los comentarios desde qué ciudad nos estás viendo. Nos encantará saber hasta dónde llega la voz del río.